Can you run? How fast can you run? Oh, by the way, this is Aisha. Today we are going to learn 8 different ways to use run. We normally know the meanings of run. It's just moving our legs faster than a walk. But there are many different ways to use run. But we are only focused on 8 different ways. So let's get started. Number 1. Run means a machine working. Run means a machine working. စက်တီလေပတ်နေတာကိုပြောတဲ့နေရာမှာ run ကိုသုံးပါတယ်။စက်တီလေပတ်တာကိုပြောချင်တဲ့အခါမှာ run ကိုသုံးပါတယ်။ Example: While the machine is running, make sure there's no kid near it. While the machine is running, make sure there's no kids near it. စက်တီလေပတ်နေတဲ့အချိန်မှာကလေးတွေနားမှာမရှိစေနဲ့။ Number 2. Run means liquid flowing out. Liquid flowing out. အရည်တွေစီးကြလာတာကိုပြောတဲ့နေရာမှာသုံးတာဖြစ်ပါတယ်။ဥပမာမျက်ရည်တွေစီးကြတာ၊နှာခေါင်းထဲကနှာရည်တွေစီးကြတာ။ Example: My nose is running, I need tissue. My nose is running, I need tissue. နှာခေါင်းထဲကနေနှာရည်တွေကျနေလို့ tissue လိုချင်တယ်။ Number 3. Run means be a candidate for political office. နိုင်ငံရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့နေရာတွေမှာဝင်ရောက်ရှင်ပြိုင်တာကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်။ဥပမာသမ္မတအဖြစ်ဝင်ရောက်ရှင်ပြိုင်တာ၊မြို့တော်ဝန်အဖြစ်ဝင်ရောက်ရှင်ပြိုင်တာကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်။ Example: He is running for president. He is running for president. သူကသမ္မတလောင်းဝင်ပြီးတော့ရှင်ပြိုင်နေတယ်။ Number 4. Run means to leave in a hurry. To leave in a hurry. လက်ရှိရှိနေတဲ့နေရာကနေအမြန်ဆုံးထွက်ခွာဖို့ပြောတဲ့နေရာမှာ runs ကိုသုံးပါတယ်။ Example: I'm getting late for my meeting. I've got to run. I'm getting late for my meeting. I've got to run. Meeting နောက်ကျနေပြီမြန်မြန်သွားမှရတော့မယ်။ဒီကနေမြန်မြန်အမြန်ဆုံးထွက်မှရတော့မယ်။ဒီနေရာမှာပြောချင်တာက meeting ကိုရောက်ဖို့အထိကိုတောက်လျှောက်ဒီလမ်းမှာပြေးနေရမယ်လို့ပြောတာမဟုတ်ပါဘူး။ကိုလက်ရှိရှိနေတဲ့နေရာကနေပြီးတော့မှ9မိနစ်10မိနစ်တောင်ဒီမှာထပ်နေလို့မရတော့ဘူး။မြန်နိုင်မြန်မြန်ဒီကနေသွားရမယ်။ထွက်ခွာရမယ်ဒီလိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်။ Number 5. We use run when someone is the director or the boss of the business or project. We use run when someone is the director or the boss of the project or business. Example: I'm running my own business. I'm running my own business. ငါကကိုယ်ပိုင်စီးပွားရေးလုပ်နေတာ I don't like the way he runs the shop. I don't like the way he runs the shop. သူဒီဆိုင်ကိုဦးစီးတဲ့ပုံစံကိုငါမကြိုက်ဘူး Number 6. We use run for regular transport. ယထာတွေကားတွေထွက်တဲ့အချိန်ကိုပြောတဲ့နေရာမှာသုံးတာဖြစ်ပါတယ်။ Example: The train runs in every hour. The train runs in every hour. ယထာတွေကတစ်နာရီတစ်ခါထွက်တယ် The bus runs in every 15 minutes. The bus runs in every 15 minutes. 15မိနစ်တိုင်းမှာဘတ်ကားတွေတစ်စီးထွက်တယ် Number 7. We use run to go somewhere unexpectedly for a short time. To go somewhere unexpectedly for a short time. Runs ကိုနေရာတစ်ခုခုကိုသွားဖို့ရုတ်တရက်အကြောင်းပေါ်ပေါက်လာတဲ့အခါမှာသုံးပါတယ်။အဲ့နေရာကအရန်ဝေးကြီးလည်းမဟုတ်ဘူး။အသွားပြန်မှာအချိန်လည်းသိပ်မကြာဘူး။ဒီလိုကိစ္စမျိုးကိုသွားဖို့ရုတ်တရက်ပေါ်ပေါက်လာတဲ့အခါမှာ run ကိုသုံးတယ်။ Example: The petrol is almost finished. I've got to run to the shop soon. The petrol is almost finished. I've got to run to the shop soon. တစ်စီကုန်တော့မယ်ခဏနေငါဆိုင်ကိုသွားဝယ်ရမယ်။ Run ရဲ့နောက်ဆုံး meaning ကတော့အားလုံးသိထားတဲ့အတိုင်းပြေးတာကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်။ Move your legs faster than a walk. ပြေးတာကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်။ Example: Don't walk, you have to run. Otherwise you'll miss the train. Don't walk, you have to run. Otherwise you'll miss the train. လမ်းလျှောက်နေလို့မရဘူးမြန်မြန်ပြေးဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ယထာမမီပဲနေမယ်လမ်းလျှောက်လို့မရဘူးမြန်မြန်ပြေးဒါမှမဟုတ်ရင်ယထာမမီပဲနေမယ်
this is all for today, and I really hope you enjoyed the video. And if you think this video is useful, you can share it with your friends. And if you are new to my channel, make sure you click on the subscribe button and hit the bell down below so that you'll get every video whenever I upload. Thank you for watching.